Mej phooj yug sawv daws, hnub no wb ib me nyuam tub tuaj saib Anú Sa Wa Li nyob no na. Ntev ntev lawm tsis tau tuaj saib, hnub no wb tuaj saib lawv ua zoo nkauj heev li. Muaj dej txhawv zoo li no na, muaj ntau xim heev na. Los yog nyob hauv Vias Cas na, nyob hauv Vias Cas, Anú Sa Wa Li los yog ສວນປະຕູໄຊ na. No muaj ib lub nyob puag tod thiab, ib lub me me nyob puag tod, tab sis wb los vej wb maj maj ces wb saib lub no xwb mus tsev os. Zoo nkauj heev li na. Txhawv siab tiag tiag, lawv ua tus dej no txhawv siab tiag. Kuv tus ntxhais nyob puag tod na, zoo nkauj heev li. Piaj npaum dais? Piaj lawm. Mej hu lawm, yog piaj. ເດັກນ້ອຍມັກສຸດແລ້ວ ເຢັນໆ ແບບຊີ້ນະ. ລອງເບິ່ງຫັ້ນເດີ. Cô Tun Sai ma nhia hăng li đơ, chao đê no. Ya tua ma ôi, na chao chia chi tua ma chia ya hơ. ເອົາ ເບບີ ໜູປຽກເບິດແລ້ວ. ເບບີ ລູກປຽກເບິດແລ້ວໃດ໋. ເອົາ ຕົວເອງປຽກເບິດແລ້ວ ຕົວເອງຊິໄປນຳແມ່ບໍ່ລະ? ໄປເມືອໄປ. Peb mus tsev, peb tseem mus ncig Park Santo. ແມ່ນຫຍັງຖ່າຍຕົວເອງ? ໄດ້ເອົາກູຕູຫັ້ນນີ້.